Angku Datuak Angku Talam, Angku Katik Marajo, Angku Sutan Makmur, Angku Sutan Majenda, Angku Sutan Bainun. Ulak kapo himpunan sambah kabake Angku Sutan Bainun. Dari Japun nan dak ka Japun, Cino mambaok pacah balah, naiaklah anjuang ka Suranji. Ampun ambo baribu kali ampun, ampun kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi. Kasah ambun, kasah biludu, baturap bajaik tapi, basulam jo banang ameh, alah tajamua di ampaian. Ampunlah ambo kabake pangulu, nan saedaran duduak di tapi, nan salingka madok ka tangah. Jo salam sambah ambo muliakan. Angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana cukam, nan bapucuak sabana bulek. Ka pai tampek urang batanyo, ka pulang tampek urang nan babarito. Sataruihnyo angku-angku imam sarato katik, bila jo maulana. Urang nan tahu jo kitabullah, urang nan pasiah jo undang-undang. Kok siang dirintang jo pitunjuak, malam dirintang jo pituah. Pasiah tahu di ala dengan aram, sarato sah dengan batil, sarato nan disuruah jo nan dilarang. Angku-angku cadiak pandai, alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30. Alun diliek nyo lah paham, raso lah tibo dalam tubuah. Sataruihnyo, angku-angku, bapak-bapak, saudaro-saudaro, hadirin yang berbahagia, para tamu yang duduak di ateh rumah kini ko. Ndak ambo bilang tuah surang-surang, ndak ambo sabuik gala masiang-masiang, rila jo maaf ambo mintakan kabake Angku Sutan Bainun. Mano Angku Sutan Bainun? Tapek di ari sahari kini, iyo baundang angku juo, saukua mangko manjadi sasuai garih jo paetan. Kato surang kan iyo babulek ti, kato basamo bapaiyokan. Apolah nan ka dipaiyokan kini, kok lah suruik paluah di kaniang, kok lah lapeh harak jo jariah. Salaku kami silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok, nan manatiang maidangkan alek nangko. Ka mintak sipaik kami kabake angku. Anu kami lalukan dalam kasempatan kini. Saibaraik urang bajalan, kok bajalan lah nak maansia langkah, kok babiduak lah nak maansia dayuang. Kato sabuah lah nak manyabuik, rundiang ciek lah nak mangatangahkan, tolong dek angku maedakan satu pasambahan bakeh angku. Sampai. Tabilang alang. Lain tu. Karajo buat batangku, eh. Kato surang kato basamo dipaiyokan. Iyolah. Itu kabanaran nan sudah katangah tadi tu, walaupun sarato tanah di tinggal manangah, tantu ka mapaiyokan dulu. Mananti apo? Lah sampai Angku Sutan Bainun. Sasuai baundang angku juo, saukua mangko manjadi sasuai garih jo paetan. Kato surang kan iyo babulek ti, kato basamo bapaiyokan. Baa dek angku kini urang nan arih bijaksano, alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30, alun diliek angku lah paham, raso lah tibo dalam tubuah. Mancari bulek nak nyo sagolong, picak buliah nak nyo salayang, nan bana tantu dipakatokan. Baa satantang itu, kok kato alah bajawab, gayuang alah alun bakumbalikan. Aratinyo mancari bulek nak nyo sagolong, picak buliah nak nyo salayang, nak angku elo kato jo mupakaik mananti malah kami. Insya Allah angku ah, kami nanti malah. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Angku Datuak Marajo. Angku Datuak Maulana. Angku Datuak Angku Talam. Angku Katik Marajo. Sasuai pulo kini ko, karano bisiak kadangaran imbau sampawan. Artinyo pihak dari Sipangka nak baiyo jo awak, artinyo tamu nan lah duduak kini saedaran kini ko, untuak malalukan atau manyampaikan sapatah kato dari pihak Sipangka. Nah, sia yang Angku Datuak Marajo, Angku Pangkuasan ka mambaliakkan, nah, ka mananti kami. Itu yang Angku Marajo, Angku Pangkuasa, Angku Katik Marajo. Jadilah, sebenarnya. Ya, sampai, Pak. Karena tentu kato yang sampai. Iyolah. Tapi niko, kalau kita duduk saya dalam niko, karena yang kami niko, tibo-tibo niko, dia bilang nama pangkal kadang lah banyak niko. Manyampaikan kato, kato umpamonyo nak sampaikan itu bana. Batua. Baa kini ko dek karano umpamonyo batang tantak kini ko ranting tumbai kalau kita kini ko, yang perlu kami kini ko, itu seperti kami. Iyo. Bagi kami kini ko, rasonyo apa yang tak dilakukan kini ko. Kok taruih nak kini ko, tapi salah tu pulang. Sampai ko. Jadi lah ko, walaupun ambo tingga pampan kabul namonyo, cuman kalau baliak ka pangka itu mana? Tapi namun demikian ko, Pak Nampang tibo dan nan jo elok, kito makai samo pado. Kito tibo dan buruak samo makai lain kito mah. Insya Allah, Ngkuah. Kok tatukuik untuang, oh, tanya, Pak. Dilantang samo nan di aia. Yo. Mah, ko Sutan Barajo apo? Oh, Haji Mudo. Lain ko. Baik pulo, waktu tadi, ambo babilang, artinyo, waktu kesempatan tu jo, kan. Lalai yo, apo, gawa tupai tu apo, dek buah. Lalai kumbang dek bungo, baitu mah. Iyolah. Namun, ambo kato mufakat kapado baliak ambo, apo namonyo, ambo jo nan ka mambaliakkan. Pak Angku Haji Mudo. Baik. Namun demikian, kesimpulan, mufakat kami nan hadir kini ko, artinyo, apo nan kami sampaikan, sifat manunggu kami, artinyo, kami kan janjang makan banyak, kami buka pintu makan, lalulah kota tangkap. Itu contoh. Sampai Gus Pemino. Alhamdulillah. Ka Datuak Pangulu Basa. Ka Datuak Marajo. Ya. Ka Datuak Pangulu Talang. Ka Katik Marajo. Angku Sutan Bainun, pulang ka Pembangunan Sambah bakeh. Ampunlah ambo ka bakeh pangulu nan gadang basa batuah, nan baurek sabana cukang, nan bapucuak sabana bulek. Angku-angku niniak nan mamak nan gadang basa batuah. Sataruihnyo angku-angku imam jo katik sarato bila jo maulana. Angku-angku cadiak pandai, nan duduak saedaran, nan samo-samo ditanai dek lantai, samo-samo disumpuik dek atok. Nan duduak saedaran di ateh rumah tanggo kini, sampai ambo mangarang mangatakan sambah ka bakeh Angku Sutan Bainun. Manyang Angku Sutan Bainun. Partamo sakali, atehnyo namo silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok taradap diri ambo kini ko. Bukannyo ambo bijak dek bakato, bukannyo ambo capek dek malinteh. Sasuai bak undang angku, tibo di suku indak bisa dianjak, tibo di malu indak bisa diagiah. Aratinyo, satantangan diri ambo kini tu, indak nan jauah, tantu nan dakek, indak nan dakek, tantu nan jauah. Aratinyo, tapek di badan diri kini tu, babagi-bagi indak bacarai dari pihak kaluarga suku Caniago ko. Bakalaluan daripado itu, satantang nan ambo katangahkan, saibaraiknyo lah bulek kato jo mupakaik, putuih iyo jo parundiangan dari silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok taradap diri ambo. Kok ujuang tangan bakeh manyambo, ujuang lidah bakeh manyampaikan taradap angku-angku nan duduak saedaran pado hari kini. Bakalaluan daripado itu, satantang nan ambo katangahkan, kok tasabuik di nan bana, tantu ka samo ka kito pakai. Kok tibo di nan bukan, wah, tolong anjak ka nan bana. Basataruihnyo daripado itu, aratinyo, pado kasempatan kini ateh namonyo silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok. Kapado angku-angku nan sararak sabalun tibo, nan satandiang sakaduduakan, nan samo-samo taselo tasimpuah di ateh rumah tanggo nangko. Sampai ambo mangarang maantakan sambah. Bagi kami salaku silang nan bapangka, karajo baiak nan bapokok. Kok datang angku indak tasonsong, duduak angku indak tapabasokan, patuik di ateh takabawahkan, patuik di bawah takaatehkan, ipa jo bisan taparampiahkan, ando sumando tapadakokkan, rila jo maaf kami mintak. Basa tantang kakhilafan, iyo bak kato angku juo, sarik balego di nan sampik, sarik batenggang di nan indak, baitulah kondisi pado saat kini ko. Bakalaluan daripado itu, ateh namonyo panantian pado kami kini tu, tadapek cucua jo panjuiknyo, khilaf jo khilapatnyo, nan patuik tasabuik indak tasabuik, nan indak patuik tasabuik lah takatangahkan, rila jo maaf juo kami mintak ko. Bakalaluan daripado itu, tapek di hari nan sahari kini, maso nan baiak ari nan katuju, sasuai dengan bulan jo masonyo, baraso pado saat kini, alhamdulillah, kito lah mamasuaki 5 Sawal. Aratinyo bana, ka ganti basilaturahmi, manapiak bandua, maningkek janjang rumah tanggo angku masiang-masiang. Mako itulah niaik jo mukasuik kami untuak maundang mahadirkan angku untuak duduak di ateh rumah tanggo nangko. Aratinyo, manjalin hubungan silaturahmi, mudah-mudahan silaturahmi tapaliaro salamonyo. Bakalaluan daripado itu lai, dengan harapan, dengan salasainyo kito malaksanakan ibadah Ramadan, mudah-mudahan sajo amal ibadah nan kito lakukan ditarimo oleh Allah Subhanahu wa Taala dan dibalasi dengan apo yang lah Inyo janjikan, dan dibebaskan kito dari doso-doso nan pernah kito lakukan. Dengan harapan kepada Allah, mudah-mudahan Allah mambukakan hati kito untuak malanjuikkan ibadah kito labiah baiak daripado maso-maso salanjuiknyo. Baa bak kato angku juo, urang Padang mamunta banang, dipunta-punta dilipek, dilipek lalu dipatigo. Indaklah elok dirantang panjang, elok dipunta nak nyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Malah ruponyo, kok pandangan jauah dilayangkan, pandangan dakok ditukiakkan, di tangah-tangah kito basamo, lah taidang nasi nan ka tangah, aia sarato jo paminumnyo. Nasi talatak jo pamakannyo, aia taidang jo paminumnyo. Kubuak gadang mamacah ruang, langkok baisi kasadonyo. Kok tibo di piriang lah babilang lusin, tibo di galeh lah babilang tuah. Aratinyo, bagi kito basamo, nasi talatak jo pamakannyo, aia taidang jo paminumnyo, sabuliah bali jo pintak, mintak dinikmati manuruik rasaki masiang-masiang. Namun ciek di kami nan marusuah ngku ah, kayu basah nan basorongkan padiahlah mato jo asoknyo, antah kok lambiak, antah kok matah, rila jo maaf kami mintak. Baa satantang pamakannyo, lado ditanam ndak kunjuang tumbuah, garam nan jauah di pasisia. Antah kok asam raso samba, antah kok kurang padeh raso gulai, rila jo maaf kami mintak ngku ah. Baa kalaluan daripado itu, saibaraik urang ka balayia, kok kapa lah sarek jo muetan, tingga dek angku malayiekan, tolong dek angku malayiekan, iliklah palayaran dari sinan, sairiang kami dari siko ngku ah. Lain ko. Kemudian, bakecek-kecek angku jo. Masalah makan katonyo ko, anak. Pas datang kami lah duduak di tampek masing-masing, alhamdulillah, lah kami duduak di tampek masing-masing. Kemudian, untuak tibo di rumah kami suruah makan jo minum, kami tu mano? Iyolah. Tapi namun demikian, Ngku, walaupun makan, kok ado pulo nan puaso anam kini ko, nanti kami bayar dulu, Pak. Bah, mana jauh? Bulu basah. Iyo. Angku Imam Puncak, belum? Angku Katik mana jauh? Yo, artinyo awak sudah kini duduak di tampek masing-masing, makan sudah makan minum pulo. Ini ampun mancari ka ado pulo puaso anam kini. Nah, tu, tu, tolong makan aku. Yo. Itu bana. Batua. Tapi ko, dek gabak diberikan dari kaujian, panjang dari kecewa bilang itu kan. Iyo. Ini pada gabak dulu, sama-sama dia Islam buah. Sampai ko, banyak ko pangka ko. Iyo. Bagus. Iyo. Kito mulai sajo bismillah. Itu. Dibaliakkan. Wah, ka Rajo Mudo. Baik, Ngku. Ruponyo, alhamdulillah, artinyo alun-alun puaso anam ni nampak juo. Alun tambah puaso, Ngku. Tapi, menurut Ngku Marajo tadi, andaknyo sapangka, jan kami makan sapangka anok sajo, tentu ndak perlu lamak kami. Nah, sakitu yang kalau terima. Sampai Ngku Sutan Bainun, lah sanang rasonyo ati, lah sajuak rasonyo kiro-kiro, kandak lah buliah, pintak lah ka balaku. Namun sapatantang pun baitu, bakandak pulo Ngku kabake kami, sairiang pangka sarato alek. Insya Allah, Ngku, kito ambiak piriang, kito basuahkan tangan, kito mulai jo bismillah, Ngku. Nah. Lah, lah, pas, pas, pas. Kami baso-baso pendek. Bang, cubadak salah, Bang. Ibo dan Jabal lah. Ya, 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 ya.